Pini pen kecho jangthu sika 6 anam pen lapu sika 35 an arlutanglo. Central Sorkar kechari BJP atum labangso aputhak amek apaksi jangthu rong asonsi klangponlo. Hithi kulat along ke hormu anam nang arlubom. Charibom BJP asorkar atum ke amek apaksi jangrong. Ahokpet jongsi langdamlo pulote rat akesung alam ke charibom asorkar atum kachinidamji ning kehang kave asonsi manlo. Petrol diesel ajangthu anam chiklo longso along an kele ason thakthaksi lapu kecho jangthu abang ta anam nang arlubomtanglo. Kecho jangthu abrentin alongle nanglitum humri dam sita sika 6 pen sika 35 an anam battanglo. Lapu kachongdat chot pen hemtun kachelana arat atum ke kesung anparta kesung avaikang alongsi chechak pon nangpo. Rat chari BJP amei along anuttin ning cheparongdun sita hem hongthu along an nangchelelote hormu hortar anam nangkebat alamle mathadamde te mathan. Rat chari BJP amei along anuttin ning cheparongdun sita hem hongthu along an nangchelelote hormu hortar anam nangkebat alamle mathadamde te kamatha nangji athai amatsi ave binonglo don atum. Kedamtang apor ahut ilitum kachonam anam pen non kebatponthu ko-an kacheprek kethema Karbi Anglong Live pen nangpachiniponlang. Bangso engine oil ajangthu aphrang kejorpon anam lake sika 120 lapen non puthot kejor lake sika 126. Laso ateng pen jongsi langdamlo pulote engine oil ajangthu ador non kebatponthu lake sika 6 anam arlukraklo. Adunthu anupam oil ajangthu, bangso ajangthu laso pen aphrang ilim along ilitum kachonam ador sika 195. Bonta non kebatponthu ilin along sika 191. Aphrang ke bangso ajangthu ilin along sika 195 ador pen ilitum chonam choretlo. Bonta non labangso ajangthu 210 an le-etlo. Adunthu Karbi Anglong Live pen nangpeklangponthuji ajangthu lake. Adunthu Karbi Anglong Live pen nangkepaklangponthuji ajangthu amen lake Gokul Oil pu ajangthu. Labangso ajangthu ta aphrang ke sika 195, bonta non ador kepathikponthu anam lake sika 195 ador an parlukraklo. Lasonsi sunflower pu ajangthu aphrang ke 165, bonta non 195 an batpontanglo. Adunthu amen vanthupo soya oil. Bangso ajangthu lake Indonesia adet along pen kachonamdun ajangthu. Bangso ajangthu aphrang ke sika 125. Bonta non ilitum kachonampon nangji ador lake sika 160. India aphan labangso palm oil ajangthu Indonesia adet pen inghappon-etlo. Karbi Anglong Live pen kahumripon kecho ajangthu anam non hetjong nanglitum aphan nangkapeklangpon lake ilin ajangthu along sika 6 pen sika 35 an menmen kebatpon thekponlong. National Desk Report, Karbi Anglong Live.